Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay wita alawas anapauluan. So papa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello, auntie. Imbag man tayo mawag kayo. Uray at dahak dito'y sa bali a pagilyan. Di ka malipatan. Siksi ka lang ti kabsat day di mama. Ngam ada kayo mat ngamin iti adayo. Di ka kadipay nagsubli iti balayo. Saan, auntie? Naranggas mat da Uncle Danny kan ti agsyuman kanya. Di ka di kapsat day di papam, tinakdakamatam. Wan, auntie. Manipod awanan day di papa. Isudan ti bus ijay negosyo ni papa. Kadwanan ni Tita Carla. Pinaybay anda ka apim manaw iti bukod mo abalay. Wan, auntie. Agam-abang aklang iti basit a kwarto. Tabasit mo ti sweldo ka servidora. Si Mardengak pa yan nga agadal. Parbangon pa ilaang nakariingkan. 7:30 pa'y mula ang tisarek mo nga agdalos ijay dakkalapas dek ijay syudad anak ko. Inak pa'y sibugan ng itimula kapit siya, sakbayan sumurikak nang. Siyak toon timang sibog. Medyo adayo ti pagsakduan iti pagsibog. Basitan ti ubog ti asideng abubon. Marigatan kayo Sapay sang atmat. Nabambanog kanton asumrek iti trabaho manak ko. Kabalak nang. Napigsat ay anak yo. Nanang, napan ka din ni Manong iti trabaho na? Kapkapan na. Amangan kanong amin numala daw. Apay adinak inuray. Tapno adda kadwak amagmag na. Papanam aya. Imbagam kumakan kwa na tapno inuray na ka. Adda ngamin nakita nga agkasapulan iti waitress, nanang. Kat masapul nga agi pa sa kano iti biodata. Sakbay nga agaplay. Adda ka di bayo datam. Adda iso kumangarot ti papanak kita. Mangipasak iti biodata. Kan agpa-interview Oh, mutlag ayam. Apay nga rod adi ka nagriing itinasapan. Nariingak ngamin iti nga trabi nanang. Kat nabayag ajak nakaturog. Aldaw gaya man, idi nakapuutak. Adto'y ti minubuk, miss. Agpili ka, tayo nakalaan ti order mo. Ayan ka diti pan naka-opisina da ito'y a restaurant. Kaya't kukumati agaplay akas servidora. May sakagayam nga aplikante. Ijay abanda, Makitam jay ruangan a berde ti pintura na. Awan. Agyaman ako nay, miss. Awagan naklatan iti Eva. Anya man tinagan mo? Syakmat ni Julie. O sige tamapanak nga rod dita opisina. Eva. Sige. Good luck iti panag-apply mo. Kan iti interview. No makita mo umay ni Eva dito balay, but nga, tapno saanan nga umay dito Napananangatan, ma'am. Sipo na ti tinungpayo kat pimanaw mo time. Dayjay ti kayat ko mapasamak. Tapno matagikwak ti negosyo kandaga day di asawak nga amana. Tapno maaramid ko ti paparamid yo kanyak. Masapul ko pa imot at ibasita pagpagalis, madam. Ikan kay ti kwarta, ngam kaumum tingiwat mo kadagiti mapaspasamak dito'y balay. Tika dati relasyon nyo ka ni Sardanay, ma'am? Tangiwat mo? Apay abalik sampay laang. Ay, doa talang ba dito'y, ma'am? Awan mo't makangay. Naglapayag ti daga ko nada. Tanangam ti panagsasao. No di mo kaya't nga oray si kakat pagtalawak dito'y dakkel abalay. Rimor ka magtanong ti opisina ni boss. Kumusta ti aplikasyon mo? Naala akon. Mangrugi ak kanon inton bigat. Adamat nga rod ka barbaro akadwami dito Nabayag ka din dito Medyo.
An-anusak, uray na babati sweldo. Tadyak ngamin nakaturbos iti panaghadal ko. Taga dito'y ka syudad? Wan. Ubingak pa'y idi na tayo ti inak. Nangasawa man ti amak iti naranggas. Iso api manawak iti balay mi. Simragak akaswaitress. Kasta ka di? Kaasi kamot nga rod, Eva. Manong, inton bigat, di nakpampanawan agkuyog taamag na, tamapanak iti trabaho. Anya? Agtrabaho? Unya kanumot nga di trabaho ti kapsat ko. Ni manong mat, kung kunamsa, waitress to'y kabsat mo. Anya? Pudno ka niya may saka na waitress? Wan manong, iti may sa restaurant ijay downtown. Ne. Ang damat gayam amam. Kunak nagpatingga ka lang dito balay. Adamot amok manong, kung kunamsa. Ala, masapa ka nga rod ta magmagnatan. Amumat dito ayan tayo, manmano tilugan. Imbag no makadanon ta di ta baba, ta mabalin ti lumugan. Ang asidagmat ti pagtrabahuan. Iso magmagnatan. Mayat kit di taag-exercise ta. Kasano nga ta maipanagan kada ti sanikwa day di kabsat mo? Sanikwa ti asawa na. Masapul nga agpirma ni Eva. Tay sulang ti anak day di manong. Apay pailaan, kat kabsat mo mat. Kan, asawa nak mat. Kukwada ngamin iti sigod nga asawa na ti sanikwa. Ni Eva ti rumbang agtawid. No kasta, masapol nga rod nga agpaarami dak iti uray peke a papeles nga inted day di asawak ti sanikwa na kanya. Ken, inted namat kanyak ti daduma. Rumbang laang. Saan kat aday dyan nga Eva ti agtawid? Iso anak ki asawa ak iti lakay nga amana gapo iti sanikwana. Ngam no agparang kan agreklamo ni Eva iti korte. Delikado. Iso nga rod nga agpaarami dak iti papeles iti abogado. Agmay sa kakadi iti boarding house mo? Wan, awan nga min kabsat kan kabagyak dito eh. Agmay saak nga anak. Awan magtandag iti dadakkel ko. E di pala sitang akpay. Kat, dagiti kabagyan ti inam ngay. Adda may sa kabsat na. Ngam adda ijay abroad. Umawag mat sagpaminsan. Apay asag paminsan laeng ako nam. Damag ko nga stricto ti asawa na. Saan siguro anasaya ti kababalin na. Umawag siguro no awan ti asawa na. Syakmat, adda balay mi itirabaw ti bantay ijay igid ti syudad. Kadwak ni nanang kan manong ko. Awan batan ti amak. Imbagpay kan ka, taada ka balay mo. Ngam siya, awa. Nanang, addaman kadwak a serbidora iti restaurant a nakakaasi. Apay ang nakakaasi ako nam. Pinapanaw ti agsyuman kan kuana. Agab-abang kano iti basit a kwarto. Agmay-maysa. Nagalasmat ti ugali na itang agsyuman. Masyanak nga rod kan kuana manong. Pasaray na liday. Gayimam latata kaasi mo't. Saan unay nga agliday no adda gayim na amang iparik na iti pamatag. Winanang. No apay mat anaranggas ti agsyuman kan kuana. Kat nasingpet mat. Adulat ta ti kakasta at tao. Tila pagsayaatan ti bagbagida ti napatag kadakwada. Imbaga ti abogado, akasapulan kano ti pirma ti sinalbag a babae, tapno maipanagan kanyak ti sanikwa day di asawa. Day nga rod di ibagbagakan ka. Kasanutan, numapukaw ka data ti negosyo. Ay, saan na mabalin? Kasano pa'y ang maaramid ko ti kaykayat ko? No ni Evan ti manarawidwid iti negosyo. Lakit di
Saan ta makairwar iti kwarta no awan pang malubos na? Dayta ti Jack pulos kayat ama pasamak. Ti kasayatan nga ramiden ta. Alilawon ta ni Eva. Ha? Kasano kuma ti panangalilaw ta? Mangbiro kay ti kakadwam, tabirukan nyo ni Eva. Bilukain ko na yo, ma'am. Pagawidan nyo ka na. At dati masapo la pirmaan na. No lakat ta mapirmaan nan dagiti papeles, mabalin nan ti pumanaw manen. Anya ka di nagidya papeles, ma'am. Apay ka din na agdamdamag ka? Ti ipatrabaho kan ka ti aramidam, tabayadan ka mat? Mga alak nga ron iti kadwa ka, ma'am. Diyan ko madalugan na tapno masapulan mi adagaws. Diyan ko malugan dito'y balay, nga mabigbig day dyan ni Eva. Sigurado nga aglemang lakit di day dyan. Pinabiro ko ni Eva kan ni Budoy. Kasano nga di ko nam, apanangalilaw takan kwa na. Ibagam nga adda maawat na nga allowance a binulan nga aggapo iti negosyo. Ngam, masapul nga agpirma nga umuna. Mayat, day ta na panunot mo. Inton mapirmaan nan ti papeles, jak tumatlaikan, takukwak ton ti sanikwa ti ama kan inana. Kukwata ko nama. Masapul nga rod ang masarakan da, nunap na pananday di babae. Huwag nga rod. Apay adita na panunot da ito eh. Sakbay apim manaw. Apay akan lahat apimanaw ka. Idi adda simrak alalaki dito yung restaurant. Saan ka di arumbang asabaten ta tapag serbiyan ta ida? Kabagyan ti agsyuman kanyak dagi jay. Sigurado lakit di apagawidan dak, taparigatan dak manan. Ha? Kasta ka di? Eh, saan ka pa yung arumwar di taayan mo? Siya kung ti makamu kadakwada. Agi aman ako unay ha. Sapay ko ma, tasan ang nakita ni Boss ti inaramid ko apan ng panaw, idi ada sumrak aparokyano. Ilawlawag mo kan ni boss ti makagapo. No apay apimanaw ka. Di naawatan ti anyaman a rason. Ti kayat na, kat naalibtak amin ti servidora. Ikatan na adagos dagiti makita na anabuntog nga aggunay. Kasta ka di? Sapay adda CCTV dito ay. Simat dyan na istoryak kada kayo akatrabahwak. A pinapanaw ti agsyuman kan kuana. Tapay. Adda ka di manan sa bali aparikot na. Wen manong. Nakita na ti kabagyan di agsyuman kan kuana akatulong da kano. Ang mga nubirbirukan da. Kat parigatan da manan kano. Nagdakas mo't nagita at taon. Ngam saan mo't nga ubing na itagnagan ni ti Eva? Apay asan na lumaban? Awan kano ngamin ti pagpaabogado na. Kan awan ti amuna ang makatulong kan kuana. Kan kabuteng na ti agsyuman kan kuana, manong. Nauyong nga roday tang agsyuman ano kasta? Di mo matla isang putan ni Eva. Babae laang dayjay, idinto talalaki kayo. Ang mga awanan dito siyudad, ma'am. Napananangarod ngay? Saan nga taan nakiasawan? Kat addan iti sa balya lugar. Saan laang adito'y syudad ti pagbirukan nyo? No kasapulan arumwar kayo dito'y syudad, aramidan nyo. No kasta, mapan kami ti igid ti siyudad, ma'am. Ado ngamin lagi tinangato apasot ti siyudad, iti aglawlaw. Amin nga iskinita kan igid ti syudad, danunan nyo. Matungpal, ma'am. Oh, sa ingarod paggasolina ti lugar, ma'am. Sana tumaray ti lugar no awan gasolina na. Ikan ka, ngam ipakitam amin a resibo kanya. Apay akasta tilangam arimwar iti opisina ni boss. Pinapanawnak ni Boss. You are fine, kunana kanya. Gapulang iti napasamak iti kalman. Sapay jak nakabayad iti abang ko, iti abang ang akwarto. Papanawan daklakit di.
No jak ka no makabayad inton bigat. Alaan da dagiti alikaman ko. Apay adi ka nakabayad. Nagsakitak nga minsak baya si Marka. Nagbakasyon na, kat basit tinasweldo. Kasano ka nga rod itan? Diyak mo, mariribukan na klaunay. Eva, agyan ka pa iti suli da ito a restaurant. Urayim amalpas ti oras ko nga ag-duty, ha? Hello, auntie. Agyaman na tayo mawag kayo manan. Anya ka diti parikot. Apay ngagsangsangit ka. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Ay, dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ti puso ni Ralph saan na bendisyonan iti kinabaknang no diket iti kinapudno a nakita na Kenny Rita. Ngem iti maysa a panagayat akas kadaytoy saan laing arik na ti pagsubokan no diket ti patig ti tao dangal ken ti pader a binukel ti pagtaengan ken biyag. No sikati adda iti lugar ni Rita. Agtultuloy ka kadi amang salaknib iti bagim, wenno mangted ka iti gundaway iti maysa a puso akas lapud no kayat mo pay a masubaybayan no kasano aswangin daday toy a narigat a panagriknaken panagduwa-duwa. Agtalinaed ka a nakasubscribe iti Ilocano Drama Masakbayan Channel. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naranggas ni Carla nga agsyuman ken ni Eva. Ket pimanaw iti balayda. Impabirok nga rod ni Carla ni Eva, gapu iti dakes a panggap. Iti sabali a bangir, naragsak ti pamilya da Connie, nga uray marigrigat dalaeng. Iti may sangal daw, naikat iti trabaho ni Eva, ket naira na nga imawag ti ikit na nga adda iti sabali a pagilian. Papagayam, denggen ti tuloy ti serya tayo itaalawas a napauluan. Supapa, ti kinaagom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Saan ka una yarumrumwar? Ang mga nuadama di aplano kan kadayta, ngagsyuman kan ka. Papanakon nga, auntie. Diyak nakabayad iti abang ko iti kwarto. Sigurado a papanawan dak. Alaan dalakit di ti gamit ko. Tapno iso ti kasla pagbayad ko. No adam amom dita. Ijay kapay laang ang makidagos. No lakad kayat da. Sige, auntie. Padasak. No kayat to'y katrabahuak ang makidagusak ijabalayda. Bye, auntie. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho. Kayat mo ka diti umay ijabalay mi? Ha? Mabalin ka di? Nulakat kayat mo ti magna ang mapan ayan mi. Iti nga to ti bantay iti igid ti syudad ti ayan ti balay mi. Diyak pa'y napnapan iti bantay. Padasag matimapan. Wen tapno makita mo ti ayan mi. Ay, ibaga kon ti pudno Basit ti balay mi. Ngam, naragsak kami nga agkakabalay. Sa anak nga agsapul iti dakkel a balay. Ti importante, ada na talgad a pagyanak. Diyay, saan dak a makita, dagiti managdakdakas. Eva, yamamok kan kaninanang ko. Kastamot tan ni Manong ko adyak. Nanang, Manong, isumot ni Eva akatrabahwa. Imbag man, takinayat mo ti imay dito'y nanong mo abalay, may balasang ko. Yamanag unay ka ni Julie. Takinayat na kain kuyog dito'y balayo, nana.
Silulukat ti balay may iti asino man na sumangbay. Nang runa no kasken ka anapintas adayag. Agpayso timbaga ni Julie. Naragsak kayo a pamilya. Kasta kumamat ti pamilyahak. Ang mga nagbabawi ka asimbang bay dito gapu iti kinamarigrigat me. Sa anak apulos nga agbabawi. Pagyamanak, tamakidagusak dito'y balayo. Sapay ko ma, tamakasubali takto iti masungad nga aldaw. Manong aldaw yung nagbirbirok iti may salaang a babae. Di yung pa'y masarakan? Isardang yung tagbirok, tamangalaklangan iti detective. Detective, kunaya o ma'am. Tulang ka kadi? Sayang lang timbay bayad ko kada kayo, tadi yung mat masarakan da dya babae. Ha? Kilaban samot na ang tiamoyo asapulan? Kilaban ka no. Masapul pa'y aya abirukan ti kilaban. Apay anak ka matider kalata dito sango kon? Ingkag dalos di jay CR, wano dya garahe. Buisit kit de. Buisit ka no. Oras ikamot ah. Nalamin di tiruar. Apay adi ka umunag di ta kwartoyo ka ni Julie. Pampanunutag lang. Noan niya tinagba na agak. No awan day ti balayo ang nagkamangak, manong Jack. Saan ko maaday ta ti panunutem? Sayang lang na ta kinapintas mo. Bumakit ka adi na oras kapo iti kapapanunot. Unay kat day ta bumakit adagos. Anday ta, imisem kamatlangan. Uray apagbingi nga isem. Unay mat day ta pagbingi nga isaman. Ingkakit maturugan tapno di ka mapuyatan. At daga din tinangdanam a detektiv. Makumikumak namin ni opisina. Adan, intad ko kadakwada tiladawan ni Eva. Nasayat. Barang nalalaing dagiti detektiv ngam dabudoy. Sayang tingtang-tangdan mo kadabudoy. Isungarod nga imbagakkan kwa na, akilaban laang ti amuna sa pulan. Ayan nga taaya dayjay nga Eva. Makaamon dagiti detective kan kwa na. Kat itad kunto titangdan dagita a detective no maiparang da ni Eva kanya. Nasaya at dayta nga inaramid mo. Anya ka di ti apelyedom, Eva? Ha? Apay at damagampay no anya ti apelyedo. Dakas ka di na maamuak no niya ti apelyedom? Ti inusar ko nga apelyedo kat Santiago. Nga middle name ko dayta. Apaya di mo aramatan ti hustong apelyedom. Tapno dinak masurutan ni Tita Carla, manong. Anya ka di ti hustong apelyedom? Ibagakkan ka. Ngam di mo kumadakdakamatan ha. Pangaasim, manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbig-big a pamilya ti akin apelyedo ti dayta ah. Apay akas la mariribukan ka, anak ko. Mas dawak iti imbagan ni Eva. A de la Francia ti apelyedo na nanang. Anya ka di ti parikot iti apelyedo na de la Francia. De la Francia ti apelyedo ti akin kuko iti pasdek a pagtrabahwak. Adumat dita ti agpapada iti apelyedo. Ngam saan damot nga kakabagyan. Sa bagay, wan matkat di ananang. Naira nala siguro ngagpaiso. Imposible a kabagyan na dagiti milyonaryo a negosyante nga akin kukwa ka dagiti dadakkel a pastek kanda dumapay a negosyo iti syudad. Dahil tangarot ti pampanunutak nanang. Inyawag dya may sa detective, nga adda ka no nakadamagan da at tao ang nakaibaga, nga adda nakita da kaing-ingas tiladawan ni Eva. Amangan no iso tinakita da kaing-ingas tiladawan. Barang tapno mapagpirmata, kat maipanagan ng kadata ti sanikwada. Dayta ti tagi uray ta mapasamag. Adda masurunak iti dayja babae, tanagrigat asapulen. Saan anak kaanos iti kinaulpit mo kan kuana?
Diyak namin makan, anos kan kuana. Pinapanaw ko dagiti katulong, ngam di namot ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangput kan anak ko. Amaw, tinulungan nak ang naglaban ni Eva. Ngam madlaw ko akasla saan ang nairwam nga agtrabaho. Ngam ikagkagumaan na mutlat ta. Nasingpet-met ang arod ta kunayo ngayon kagumaan na. Wen anak ko, amangan no adda mabalinda iti biyag. Tamadlaw ti tao ang nairwam iti trabaho kun saan. No saan man anarwam, anyang arod. Nasingpet-met abalasang. Maanusan na pa'y no anya ti may pasango. Wen matkit madlaw ang nasingpet. No apay aranggasan ti agsyuman ken kuana. Nagranyag ti langit. Gaputa silag ti bulan. Ken naranyag lagi ti bituan. Nagmayat abuy-buyaan. Naragsak ka kading agyan di ti balay mi, nga oray basit lang. Nadalos ti puso dagiti agnaad, iso anaragsakak. Uray dakkel ti balay, no utak ko lao dagiti agnaad, saan anaragsak? Imbagam ko may tiagsyuman ken ka. Baknangak ta dila Fransyaak. Baknang tinagtaudak, kunang kumaa. Day takatin nak ibagbagan, ad-addan akaguran nak, tarupat kwarta day jay. Ala, saan da ka mat siguro ang masurutan dito ita adayo may? Kasla naragsak ni Manong ang makisarsarita kan ni Eva Nanang. Day tamot nga rod ti madlaw ko anak ko. Kaasimot ni Eva. Isugayam akanayon ang naliday idi agtrabaho kami pa iti restaurant. Kasanupay ita makatrabaho. Kat addamot mang sapsapol ken kuana. Awan mo't ngamin mabalin tayo. Tapno i-report tayo kumakadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita abanag no awan kwarta manako. Nang runa no adda kwarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunutan ti kasasaad tayo amarigregat. Isuan na sa isaya at alumiklik tayo iti kakasta bambanag. Ti sumango iti anyaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Nakapanaw ka ka din iti kunam ang nakakitaam iti tauhan ni Carla. Wen, auntie. Nasingpat ti nagkamangak abalay iti ngato ti bantay iti igid ti syudad. Awan ka di, tinaiduldulin mo a dokumento na iti papam. Dokumento, auntie? Kasla dayong pakita na kanyak ngayon kabil na kano iti kwartok, auntie. Ay, masapulam ko maday di a dokumento. Dakkel ti maitulong day kan ka, tapno di da maala ti sanikwam. Kasano, auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Adda ka di mabalin ni papam? Sigod a negosyante ni papa. Dayta ti makagapo. No apay nga isiksikat dati biyag ko. Jakim pagarop. Kunak no kaapilyedom lang dagiti de la Francia. Kunak no kaslaka kada kami amarigrigat. Dito'y balayo tinakariknak iti talina ay manong. Pagyamanak no magustuhan tinanong mo abalay mi. Iti kaano man. Da kayo ti special iti biyag ko. Inawat dak dito'y balayo ng awan kondisyon na. Awan bayad. No di kat napudno apa nang ipatag iti pada a tao. Day talang ti adda kada kami. Awanan kami man it kinabaknang. Addaan kami mo't iti puso ang mga asi kan mangipatag iti pada may atao. Dua talaeng adda dito'y balay. Di ka di maikawa. Wen numalidayan, tasaan akas iti nakairuwamam a kinabaknang. Idi nagyanak dito'y balayo. Nakitak ti kinaragsak yo, nana.
Day talaang ti adda kada kami, balasang ko. Saan a kwarta laang timang paragsak iti tao? No di kat panagiin na yatyo, nana. Apalak day ta akababalin nyo. Numaminsan, nuanya ti awan kada tayo, iso ti sapulan tayo. Kas kumakadagiti anak ko. Nasapada nagtrabaho, gapo iti kwarta, tawan kat ngarod kada kami. Napadasak mat tinagtrabaho, tawan mat kwartak. Gapo iti sanikwa, isumat ti pa kay siksikatan ti biyag ko. Kumamang tayo iti apo, tapno di nakabaybayan balasang ko. Adda ka di panagayat mo ka ni Eva, Manong? Saan ko ngay libak ading ko? Ngam idinamwak abak ng gayam ti pamilyada. Naawan di kirid ko amang ibaga. Ngam, kuna namat nga ibilang na kanu ti bagi na amarigrigat. Taawanan ti amin kan kuana. Agnanayon nga taadi na mabawi ti rumba nga para ken kuana. Dayta ti saan tayo nga ammo, Manong. Kinay kayat na ti pimanaw, ngam ti agyan ijay balayda. Tanaranggas da kan kuana. Kahasimat. Numabalin ko la ko maatulungan. Tultulungan tayo matan, Manong. Basit lang ti maitultulong tayo kan kuana. Angam, naimbaglaangan ngam tay maisagmak. Apay nga may kapayla nagsagad dito irwar balasang ko. Ano nga min dagiti naragrag abulbulong, nana? Saan ka sigurong agsagsagad ijay balayuan niya? Idi adapay day di papa. Katulong ti mangar aramid. Ngam idi awandan, siya kun ti mangar aramid amin at trabaho ije balay. Ti stepmother mo. Isu ti kadwa ni Uncle Danny ang pamapan ije opisina ti negosyo, nana. Eva, am-amom ka din ti sumungat a lalaki. Ha? Saan? Agturong damat ditoy. Aday gamda, ladawan samat. Iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Okay ka. Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Aniya nga ta dagiti sumaruno a mapasamak, kalpasan ti pa nakaisalakan ni Eva ken ti pa nakaiparangarang ti kinadakes da Carla ken Dani, at dapay dagiti pasamak amang ted iti ad-adu a panagsukimat, no aniya ti mapasama kadakwada, ibagaman iti riknam ken panunot mo. Subscribe ka iti Ilocano Drama Masakbayan channel tapno maamuan mo ti sumaruno a paset daytoy nga istorya. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakidagos ni Eva kada Julie. At damat nadlaw ni nanako ni kan ni Eva, akas lasaan kanu anaruam iti trabaho, ngam rin am nalatta ti kinasingpat ti balasan. Iti sabali abangir, nang tangdan ni Carla iti detective, tapno mang biro kan ni Eva, tapno mapapirmada iti kasapulan da a papeles. Iti may sangal daw, at dalalaki a sumungad iti arubayan da Jack. Papagayam, denggan ti toloy ti serya tayo ita alawas a napauwan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Isulagit di. Ala, iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Di ka makidyan. Apay a pinarusukan yun ni Jack! Saan nyo kuman ngay ramraman iti kinadakas nyo? Asino dagijay alalaki? Apay apinarusukan da ka. Kanapay nga inalada ni Eva. Kadwalakit ni Dagsyoman. Kan ulitag ni Eva dagijay. Tinangdanan dalakit ni dagijay amang birok kan ni Eva nanang. Ay, Diyos ama nang nga ase.
Kasyam ko man ni Eva. Awan na aramida ka mangisalakan ka ni Eva, nanang. Awan basol mo anak ko. Pinarusukan da ka mga main. Anyang iti aramidak, nanang. Kasano ang matulungak ni Eva? Tsak pa'y amunos na dino ti palayda. Jak masungbatan dayta anak ko. Tilakit di agsyuman ken kuana tinangaramid iti daytoy. Kunam siguro ang makalumang kay tagnanayon na niya, Eva. Anya ka diti masapul yung kanyak tita. Saan ang nadagsan ti kidawakan ka? Agpirma ka laan mo. Anya ka diti permaak tita. Dagiti dokumento may papan iti negosyo kan sanikwa ti asawak. Anya ti kasukat ti panagpermak tita. Daawata may ti binulan 5,000 nga allowance mo. Madi ka pa'y? Adaawatam 5,000 a binulan? Anya ka diti talged ko nga itad yung kanyak dayta iti binulan tita. Danga ka talaga. Basta no imbaga, aramidak. Maikawak pa'y kit din iti kaawan ni Eva. Ken madanakan nanang. Oray siya kanak ko. At damot danag ko no anyan tinaramid da ken kuana. Padasek to man tagdamag-damag iti pasdag kapag tabtrabahwak. No adama kaamoy ti ayang tibalay da Eva. Saan ka basta agbasak no maamwam? Ammumot dagiti babaknang. Mabalin nga yaramidan da ka iti basol mo ket kasuan da ka. Mariribo ka nanang. Kaslamang mangeg ko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay kumatawan da kas amapasamak ken kuana. Aday ta dagiti papeles sa pirmaan. Sa anak pa nga agpirma. Naawan pa'y abogado asi sa sango tita. O sige, nagadungan mo. Mangalak, iti abogado, tapno pirma ka. Masapul ang mga laak matiti abogado tita. Anya, mangalak ka pa'y laang iti abogado? Uwan tita. Budoy, no di na pirmaan dagiti papeles, ipanyo iti kwarto na, kat ikandado yung itiruar tapno saan ang makalibas. Di na ko maikulong iti kwartok tita. Ipanyo kit din, di yung parwaran, aging ka di na pirmaan dagiti papeles. Ingkulong dak iti bukod ko a kwarto. Kuna ni Auntie Lourdes, ajak pirmaan ti anyaman nga ipapirmada kanyak. Umawag ko mamanan, tapno ibagak nga dak manan dito eh. Nakuna na nga minasan ko nga awagan. Urayak ka no nga iso ti umawag. Umawag ko man ni Auntie. Anya nga ti aramidon ta di ta babae, tapno mapagpirma ta. Natangken ti ulo na. No masikuran di ta kwarto na, agpirman tumatlaan. Ibilin ko abasit laang ti itadakanan na, tapno inton mabisinan, agpirman ton. Kaslaman at namang patpatipker iti panunot na. Taapay at di na pa'y lapirmaan. Adda nga ta? Ti amo kat awan ka bagyan nyo dito eh. Adda iti adayo. Asino nga tatimang patpatipker iti panunot na? Dayta ti jak amo. Makitan to, no mabisinan di ta kwarto na, no di pa'y lagpirma. Impag tay mawag kayo, Auntie. Nasarakan dak, kat ingkulong dak dito'y kwartok. Impag ta saan da nakita ti cellphone ko. Padasam abirukan ti kunam nga imbatikan ka day di papam a dokumento. Pangbiro kak ngay, kat adda akmat dito'y anakakulong iti kwartok, Auntie. Kita amin asuli di ta kwartom Barang adda sekreto anang ikabilan ni papam. Ha? Malagip ko nga imbaga na idi, nga agpaaramid iti sekreto alaka. No adda mabirukam, saan mo nga ipakita? Bayam, ikagumaak ti agawin tita. Agpaiso, Auntie. Tulungan na kuma, Auntie. Ngam saan mo pa sasawod ka dakwada,
Nga dak amang balbalakad kan kawan. Wen, auntie. Basit lang ti itadyo akanon ni Eva. Nalawag? Iya ka di kwarto na ti panganan na, ma'am. Siyempre tabalod kat nga ron. Kaya't mun samot apati si kakat ikulong ko. Ikulong nagmat iti kwarto ni Eva, ma'am. Anya nga iti kwarto na? Iti kwartom agraraman ka. Ay, kung naklakit din, no iti kwarto na ti pangikulongam kanyak. Bantayan nyo na imbag. No ikanyo ti kanan na. Bantayan nyo. Tapno saan makalibas. Kinitak iti sirok ti Katri. Ken iti aparador. Ngam awan mat makitak. Ay. Agsarmingak man iti dakkel a sarming. Ha? Apay akaslasan asimagit ti sarming iti diding. Kitaak man kit di ti likod ti sarming. Ha? Kasla da basit a sekreto arikap iti likodan ti sarming. Padasag nga italmag ti kasla botones iti side ti landok. Naglukat ti basit a kasla rikap. Anda brown nga envelope iti unag. Kitaak man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikwa ni Papa. Ada nakasurat ako kwak kano dagitoy. Masapul nga idolin ko analaing dagitoy. Akas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mga yabak iti abogado. Tagsasango tayo. Ngam kuna na mat ang mga alamat iti abogado na. Nagadungarod nga muna. Ngam sana bale. Tagpaarami dak iti peke a papeles. Mangtangdan ka nga rodin ay iti abogado. Kapilitan aday ta ti aramida. No isulang ti pamuspusan. Adda mo kasigod nga abogado day di manong. Saan ko mga iso ti alaan ni Eva? Tulagak abayadan ti abogado na. Tapno siyak ti akbaligi. Mayat nga ta ti abogado na? Madi nga ta. No paari kapak. Iti rin na pet a kwarta. Awan ka di tinaamuha may papan ka ni Eva, Manong? Saan mo't nga amo nagtinagdamagag? Madanagan ako, nay. Anya nga tan tinaramid da kan kuana. Kasla nga ta idi at taga-Buenda. Nasakit a panunutan na jak pulos matulungan. Ikararag tayo laangan. Nga awan ko matidakas ang mapasamak kan kuana, Manong. Mariribo ka nak. No kaano pa ya kastoy ti mariknak iti may sa abalasang. Kastoy pa'y tinapasamak. Sapay ko mga rod. Taagkikita tayo pa'y, Manong. Budoy, agsungbat kayo no makalibas ni Eva dito balay. Apay no'y naklangan irakad. Tapno sana makapanaw, sar. Anya? At dala nga rodan iti unag ti kwarto na. Basta bantayan nyo. Nakatrangkamat dito ruar. No, baybayan la ko man ngagtalaw, di awan parikaw, sar. Uray pumanaw. Nulakat malpas, ti ipapaaramid mi kan kuana. Wano, pagyanan tayo langan dito, tapno damat ibabaon ko, sar. San man atilay bagbagam. Eh, Ti ipapaaramid ko, tinto naram. Hello, Auntie. Imbag ta imawag ka. Urayik ti awag mo. Ada ka din nasarakam a dokumento. Ada, Auntie. Ada land title anakanagan ka ni Mama. Ada pa'y sec registration ti negosyo kan stock certificate. Ada surat na ako nana. No ada man mapasamak kanyak. Kukwa ti anak ko ani Eva daytoy. Ada permana, Auntie. Nasayaat. Idulin mo analaing dagita. Nalpasan ti papeles ko.
Makaawid ak tuumot laang dita. Ngam, saan mo ngay bagbaga, ah? Kasano, no inton umay da dito kat makita dati papeles, auntie. Ipamuspusa nga ikarga iti silupin adida namnamaan. Kas kuma iti plastik ti basura. Ibaga mabasura, tapno dida kitaan. When, auntie? Agsagana ka, tada umay nga abogado dito'y balay. Kalpasan pa'y kumay ti makalawas. Tapno pirma ak ti bagbagayo, tita. Sige, tong palak ti bagam. Ngam inton madanon to dayta. Masapol apirma amon. Basta dan tumat abogado, tita. Sino man ang ti abogadom? Ako na? Mangkita ak, tita. Nagadulakat nga mumon. Di ta ka man langan. Sapay ko ma. Tama kaawid ni Auntie Lourdes. Isulaan ti makatulong kanya. Hindi ka na. Basilang, saan ka matanabanog? Tawan mo trabaho. Apay ka di nga ay ayunang matanti kinadakas da angkal kan tita Carla, manong. Isuda, timang susweldo kanyak. Kada tadi pang sweldo mo kanyak, tapno tong palan ka. May saka matarupat kwarta, manong. Amay, noon na makita makorta, imposible adi mo tukmaan. Nga uray ada may ruruman, manong. Awan tiyag bilang asaan ang makadanon iti sangapulo. Anya ti kayat maasawan? Addan to pa nagpulo ti tao ama nagdakdakas. Oh, apay akas tatiro pa managgapo dita kwarto ni Eva? Managdakdakas tayo kanay kada Ma'am Carla, boss. Anya? Apay kumama nagdakdakas tayo. Ang mga nusikalaeng. Da tayo kano atalaw, sir. Agpulo tayo kano. Anya tiga po na kumang agpulo tayo. Di mo amo ti sasawam. Ni Eva, hindi na mo ti sasawan na, boss. Isaw, tinang ibaga, saan ka ta siya? Anya? Imbagakan ka ni Eva dayta? Adda nga ta plano na may kontra kada tayo. Oray, ada plano na ta, nakakulong may kasano kumangay, boss. Adda pun tumiti dayta nga imbagam. Uray anya ti sasawon na. Awan mabalinan na. Kaslabilit, anak katangkal. Maasi akin ni manong mo. Takanayo nun analiday. Manipod inala dagijay alalaki ni Eva, anak ko. Sapay ko maa. Taawan dakas anapasamak kan kwa na. Kanayon ko nga ikarkararag dayta, nanang. Ay, madanaganak pa yan kin ni manong mo. Tadi pa'y una yun mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanag na, nanang. Saan mo ang maikat dayta? Tauray siyak mo kat agdandanag, anak ko. Sa bagay, uray siyak matkit di Madanaganak para kan ni Eva. Hello, auntie. Kaano ka kadi ang makaawid? Imbaga ni tita Carla. Nga umay dito'y balay ti abogado, inton maminsan abigat. Kasangsangpot ko dito'y lugar tayo. Agaramid ka iti voice clip. Nga agpapaarayat ka. Iso ti aramatag amapan kadag iti pulis. Voice clip, auntie? Wan, kartingam. Ibagam, no kaano ti panang ipupuktakan ka dita seled mo. Dagiti papeles, idulin mo na imbag. Kitaam, tapno saan da madlaw, ha? Sige, auntie. Lukutat nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipankon ka dagiti pulis. Uno saan, mang-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nasarakan ni Eva tital na iti basit abalay anapno iti kinamanang nga asi, ngem kasla saan anawaya ti maysa a tao no ti naglabas ket addan dandanin nga umabak keng kuana. Iti kanito akasla addain ko mati lugar apaginana, ket isumet ti oras a nagparang ti pegad,
Amangikan iti buteng ken riribok iti biyag da amin. No ada iti pusom tirik na para ken ni Eva ken, iti pamilya anangawat ken kuana, ibagam kada kami iti comment, ket no kayat mo pay a masubaybayan no kasano asangwen dagitoy, atao ti umasideg a peligro iti supapak ti kinaagum, agtalinaed ka a nakasubscribe iti Ilocano Drama Masakbayan Channel. Ti Masakbayan. Ti napalapas, dinukot da ni Eva, kat ingkulong da iti bukod na akwarto. Nagdanag met ti pamilya ni Nana Connie. Nangruna kan ni Jack, tagayat da ito'y iti balasa. Imawag met ni Lourdes kan ni Eva, kat imbalakad na nga agbiro, noad na dokumento ti sanikwa dagitoy. Kat addamat na biro kan ni Eva, iti sikreto anang ikabilan ti amanat. Nakasangpat nga rod ni Lourdes, kat imbilin na kan ni Eva, dagiti rumbang nga ramidan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas na pauluan. So papa, ti kinaagong. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Auntie, Wan, kasjay ti aramidam. Kan nakamatam. No kano ti panang ipupukdakan ka dita seled mo. Kan dagiti papeles, idulin mo analaing. Yisan na kumaamakadlaw. sige auntie. Lukotak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipan kon ka dagiti pulis. Uno saan, mangi-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige auntie, ag-record akon. Sapay ko ma, tamakasangpet kayo dito'y akadwam dagiti pulis. Isungurot a kartangam di agi-record. Adam-am mo nga opisyal ti pulis. Kan sigod nga abogado ni babaw. Wen auntie. Binilin ko di sekretarya nga isupay ti makam mo iti opisina. Intapay agpalpaliwa ita kasangay ko. Dahita kumamot ibagakin ka. Naragsak akasangay mo, Carla. Agyaman hak, Dani. Mapantay ti may sa beach resort. Kayat ko ijay, tanatal na. O sige, kat awagak mo ti sekretaryak. Tay supay lang ti makam mo iti opisina. Okay, inakmat bilinan ni Budoy, tabantayan na anaimbag ni Eva. Uran niya mat kiti aramidan na. Saan ang makarwar? Ta nakakandado ti ruangan ti kwarto na itirwar. Wan matkedi, ngam inton ikanday ti kanan na. Masapo labantayan da na imbag, taamangan no makalibas. Atay tati ka na. Mangan ka, tapno na pamigsam nga sangit dito kwarto. Tinapay nga wan man latigatas, wano uray danom. Makatimtimplay ti gatas. Tangdanan na ka, titimplang ka. Uray danom man laang kuma. Masadutak ka raw. Ala, kanamkit ninday ta. Na magmaga at tinapay. Kasano kuma ka nagdayta? Kasano no maipdo ka na? Parikot mo nday ta. Itakan. Irikap ko na ito rin daw. Sumangpet ko man ni auntie akadwana dagiti pulis. Tapno iraman ka apatiliw si kaabudoy. Apay nagsapa ka manen anak kariing anak ko. Diyak man lang mo, nana. Natagtagainap ko kit din ni Eva. Saan nga ta aparparigatan tamanan? Saan tayo nga amo anak ko? Saan ka kumaunay nga agdandanag? Akas ko na ni ading mo, taawan maitulong ti danag. Diyak man lang mo. Diyak pa yan may pamay sa tiyag trabaho. Adda kaasi ti Diyos, tanasingput mo't ni Eva. Salwadan ni Apo Diyos, anak ko. Makitak pa nga ta. May sa asyudad ti ayan tayo. Ngam diyak mat makita no ayan na. Sa bali mo't ngamin dito'y syudad. Saan akas ijay away nga amamom amin akaarubam. Wan nga rol. Dito'y syudad. Oray agkakaroba saan na nga agaam mo. Hello auntie. Kumustahan? Napan ka din ijay presento? Wan,
Paumay kami dita. Isaganam dagiti dokumento. Sige, auntie. Isaganak. Tapno yung tunumay kayo. Nakasaganan. At da ka didatitam kanangkel mo dita. Imbagada nga da papananda. Ngam, saan ko nga amo no nakapanaw dan, auntie? Nakapanaw da kuman. Tapno mapiiti si Sarag dagiti pulis. Orayan kayo, auntie. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo iti mabiit. Kaya't kunti makarwar dito'y nangikulungan da kanyak. Damat nagsardeng alukan na iti pulis iti ruartigay. Apay nga ta. Umay da nga ta ditoy. Anya ko matigagara da ditoy. Umasidingak man itigay. Apay nga agbusbusi na kayo ti sango ti mansyon may. Lukatam ti gate. No di mo kayat asikati kang runaan nga agsungbat iti basolyo dita, abalay. Lukatam mo no saan? Apay ka di, ma'am. Katulong aklang ditoy. Sana saktakin ko kwa. Ammo, iso alukatam ti gate. No di mo kayat, adakdakas ti mapasamakan ka. Pulis, dagiti kakadwak. Kartingam, Aguray kayo, ma'am. Awan pa'y dasarkan, ma'am. ilukat mo kit din ti gate. Tano saan? Paibalod ka! Saan ka pa ibalawd? Anya nga tatiyaramidag. Nagmaya tabuyaan dagiti daluyon ang maisaplit ka dagiti batbato iti igin ti baybay. Kuna ti may saaman murat. Akas ta kanu ti biyag. Numaminsan, adalam. Numaminsan, kat ababaw. Adalem no adaparikot wan rigat. Ngam ita, ibilang kong ababaw, tanaragsak ta adwa. Nang runa, numapirmaan ni Eva, dagiti ipapapirmata kan kuana. May samat da at tubang ka dagiti planok. Anya nga taaya ti aramida kan kuana. Tapno agtulnog ka dagiti kayak ko. Numatukan iti kulungan dayjay. Awan papanan na, no di agpirma. Hinton kwan, jak pinakpakan. Tapno agbisig kat mapilitan na agpirma. Mapan kayo ka din ijay trabaho yo, anak ko. Wala nang. Agbati kayo manan Tasang putanda kayon tinton malam. Anya pa'y nga no di kasta, anak ko. At damat nga rod trabaho yo adwa. O sige nga rod nanang, ingkamin. Ala, agad anad kaya o. Uray da kayo nanang. Saan kayo unay nga agbambanog dito balay? Umiyantan sa pay ditoy. Kasla kayat ko pay ditoy, tanaulimak. Uray siya, kaya't kumat ditoy. Nabayaga dita nag-date. Wan nga rod, awagan tamanan dagiti sekretariatan. Ta isuda pa'y ti makaamo iti opisina. Awan mo't kit diti appointment ko itangal daw. Kasta akmat, agenjoy tamat sagpaminsan. Katun kakaisuna nga damat kwarta nga aramadan ta. Kat saan laang at trabaho ka na yun? Ikan tamat ti bagita iti kunada as self-break. Sige, ma'am. Sir Police, umunag kayo. Awan basol ko Katulong aklang ditoy. Tapno mabiit. Isorom tinang ipupukan nyo kani big boss mo. Saan ni Carla ti boss mo? Nudikat ni Eva. Ni Eva ti boss ko na, ma'am. One, iso ti hosto a boss mo. Ta iso ti agtawid iti amin kadagiti negosyo. Saan kat ani Carla wano ni Danny. Kukwa ti ina ni Eva ti saniko. Kasta ka ti, ma'am. Awan ba di nga inararamin ko ni Madam Eva, ma'am? Intayon iti ayan na. Isorom ti kwarto anang ipupukan nyo kankwana. Intayon, ma'am. Imbag tayo may kayo, auntie. Kunaklakit din no agbalegi dagiti managdakdakas iti plano da. Saan ang makalibak ti agsyuman kan ka? Kanti ulitag mo.
Ta nakita mismo dagiti pulis a nakakandado iti ruwar ti kwartom. Illegal detention dayta. May samat dayta abudoy, auntie. Pasurot iti ibagbaga da tita Carla. Nagbasit itid na kanak. Di nakpay painuman. Pusasan nyo dayta abudoy. May sakanumot dayta, Sir Police. Apay nga, Madam Eva. Nagtungpalak lang mo si Bilain. Dakas ka. Imutan nakit din. Kat siyak ti akin kukway ti amin. Apay nga, si pusasan nyo. Paikandadong pa'y ti balay mo. Tapno saan pa'y ang makastrag dagiti managdakdakas no sumangpet da. Wan, auntie. Umayak mo ti jay presento. Tamang ifailak iti formal adarom kontra kada Uncle Danny kan tita Carla. Dahil tati rumbang. Apaman ang makasublida. At danto pulis ang mga ristar kadakwada. Agpating gamit laang anti kinadakas da, auntie. Si kakit din ti irurumanda. Idinto ta si kati akin ko kwa iti sanikwa day di mamam akabsat ko. Imbaglakit din tada ka, auntie. Anya nga ta tinagbanagak no awan ka. Hindi nakmat pa'y balod Madam Eva. Awan mo't ni mading inararamid ko kin ka. Nasayaat ka di, jay didak pa kanan. Kan patpatyam ti bagbaga dagiti managdakdakas. Pakawanin na kun Di na ko mapaibalawd. Nagtungtung palak lang Agtistigo ka iti kinadakas dagiti dua. Tapno malaganan ti basol mo. Uwanan, Madam. Tung palag itatibilin mo kanyak. Sikan ti among kau, Madam Eva. Makitan to. May sakamat apasurot dagiti managdakdakas. Pangaasim ka diya, Madam Eva. Di nakipakulong. Kabutang mo matgayam. Apay nga rod nga kulong na. Apay nga takilat ang nagtibayo ti baruko mo. Apay ko man nagtigbayo ako na. Di mo ibaga, nga dasakit mo iti puso. Saan mo tala sakit? Basta, agkabakabak lang. Kat, agawit na ka din. Ang mga nuadamat ipasimudag dayta panagkabakabana. O sige, agrubat tang arudan, tagawid tan. O sige, agawit ang harudan. Maala amin nga statement mo, Budoy. Ibagam amin tinapasamak. Ti panangipupukyo kan ni Eva. Kano apay ngayon pupukyo. Ibagak amin ti pudnaw. Basta didak paibalawd, ma'am. Nulakat mayat ka nga agpaay a witness kadagiti amin akalukwan dagiti amom. I witness. Ibagam no apay nga inkulong yun ni Eva. Kanti kaadda ti relasyon dagiti dua, idi si bibiyag pay day di ama ni Eva. Ibagak ka di pa'y ti kaadda ti relasyon da ide. Aging gaita, ma'am. Wan, tapno nayon ti kaso da. Di da pa'y mabalin ti agpiansa. Gapo iti illegal detention nga inarami daken ni Eva. Sige, ma'am, sige. Ibagak amin. Basta didak paibalawd. At dan ebidensya dagiti pulis, iti pa nakaikulong mo. Kanti pa nagpaarayat mo akas biktima, Eva. Urayak amaala ida ti pulis. Kat iyag da dito'y presinto. Sakbay nga agawid ta ijabalay ko, auntie. Wan. Ang mga noan niya pa'y ti aramidan dakan ka ijay. No makita da ka ijay bukod mo abalay, anang ikulungan dakan ka. Wan, auntie. Amangan pa'y no aramatan dakas hostage. Tapno makapanaw damanan. Sana bale, tanapanan dagiti pulis ijay asidag ti balay mo. Urayan da ida ijay asumangpat. Makla at dalakit di. No apay anabaliwan dagiti kandado ti gate. Saan dakas ka rin na makastrag. Tain kandadok maten. Nagnumaranda iti manu atawan ti kinabaknang mo. Idinto ta nagrigat kamat? Ha! Dagiti awanan bain? Malagip ko dagiti nasingpat a nagkamangak. Idi kaslak na yaw awan apihak. Kinaasyandak nga awan kondisyon na. Nadadaalan samot ti mobile patrol ti pulis iti samot ti gate. Na,
Tadita pa'y matsirok ti kayo, iti asidagtigay tinang iparadaan da. Aguray ka man. Anya ti aramidam? Papanawam ka di ida? Anya pa'y ngay? Diyak kaya ti kaaddada dita asidagtigay. Mala, darasam nga rod. Magagara na kun nga agidda iti kwarto ta. Nabannuga kiti biyahe. Ala, mabit lang. Tarumwara kitilugan. Anya ka diter aramidan nyo itirwar ti balay ko. Mabit lang, naipakita ka, sir. Tanya nga tati ipakita na. Tana kapatalikod pa'y ti ima na. At ti para ka nga. Ha! Posas! Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ti panawin akayat laing ni Eva ti agsalaknib iti bagina, isumet ti oras a masapul na nga agtured, tati kinapudno alinemeng da, addan iti imam na, nailakte isuna, naipit ken pinapirma kadagiti papeles asaan na akayat, ngem iti uneg ti buteng na, nakasarak lata isuna iti pamuspusan apanggep amang subbot iti bagina, ken iti tawid ana ibati kengkwana, no adda kapanunutan mo iti daytoy akanito a nagbalin alaban ni Eva kontra panangabusar ken kinaagum, ibagam kadakami iti comment. Ket no kayat mo pay a masubaybayan no kasano a maibusor ni Eva ti kinadakes da Carla iti supapak ti kinaagum, agtalinaed ka a nakasubscribe iti Ilocano Drama Masakbayan Channel. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binilin ni Lourdes ni Eva, noon niya tirumbang aramidan na. Kabayatan na, napanmo't nagpalpaliwad da Carla kan Dani, iti may sa resort. Di daam mo nga adda pulis anapan iti balayda. Kat inalada ni Budoy. Idi agsubli da Dani kan Carla iti dakal abalay. Di da ninamnama, ti mapasama. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas anapawulwan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga tati ipakita na. Tana kapatalikod pa'y ti ima na. At ti para ka nga. Ha? Posas? Apa pinusasan na? Iji kayon presentong kagpalawag. Oh. Ora ti papaya ka duam, pusasan na ba? Papa, pinasasandak! Oh. Ikatan niyo da itoy! Asino tinang ipatiliw ka na kami? Sige, mapantayin ti presento. Nasaya at adda kayon. Managdakdakas nga agom. Sika? Ayan ni Budoy. Adda ni ti unag ti Zelda. Da kayo mati sumaruno, managdakdakas kayo. Asino ka? Apay ang makibibiyang ka. Yam amukan ka, toy no mo. Siyak ti kabsat ti ina ni Eva. Di nagpay am mo. Tadita pa'y nagkitkita ngam ammo kon ti kinadakas mo. Ha? Adda kabsat ti ina ni Eva? Isu nga awan ti karbangan ti asino man amang tagikwa iti sanikwa ni Eva. Maikursong kayo iti Zelda. Kabayatan adi pa'y malpas ti hearing ti kasuyo. Adda gayang kabsat ti ina ni Eva? Apay adi mo imbagbaga? Tiyam mo, kataday di abroad. Diyak yung pagarop, anagawid gaya man. Ayan nga tan ti sinalbag ani Budoy. Kunada nga adda di tabangir Zelda. Isun sa kano ti pagbalin ng the witness. Ha? Kasano ta itan? Nakita mismo dagiti pulis ti nang ikulungan ta ken ni Eva. Si kamot ti akin nakam iti pan nakaikulong ni Eva. Si kalaan kumati agsumbat. Anya? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ibagam asyakla ang ti agsumbat? Amin namon, asikalaan. Tapno trabaho. Sarungkaran kantulangan di pagbaludan. Manjak ngay, naglalaing amon? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ilisim ti bagim? Agyaman ako na itidakkel at tulong mo kanyak, auntie. Saan kan nga agyaman ka anak-ana? Karba nga kaskabsat ti inam ti mang tulong kan ka. Imbaglakit din tada kayo.
Nakakulungak pa'y kuma aging gaita, auntie. Ang sasango tayo pa inton hearing, tapno makadngan dagiti nakabasol. Kat, ti maipapan iti sa ni kwa, auntie. Ipakita ta dagiti dokumento nga igam mo, iti abogado. Tapno maipanagan kan ka dagiti sanikwa. Nalaka siguro nga ipagna, taadamat pinirmaan ni mama, auntie. Wan kana. Dakal nga ebidensya dayta a pinirmaan na amang ibagbaga. Ako kwam amin asa ni Kwada, no bilang man taawandan dito'y lubo. Kasano ta ikan? Awan kwarta nga igam ko. Naibos idi na panta nagpalpaliwa. Kasanon. Di tamot mabalin ti mapan iti bangko. Datakat nga rod ditoy. Jak lakit di ka ba nga awan igam ko a kwarta? Dakkel aparikot daytoy. Uray kuma no di da nakita ti kwarto anang ipupukan ta ka ni Eva. Buisit tumot di ikit ni Eva. Nangyag iti delubyo iti biyak taday di a babae. Delikado ta ita. Nadagsan a basol ti illegal detention. Mabalod ta ka din nga agnanayon. Dayta ti amok. Tada ebidensya nakita dagiti pulis. Ken nagtistigo day di abudoy. Nagpupuni-punan ti malas nga rod no kasta. Naproban tikit daw ko iti korte may papan iti marathon hearing. May papan iti illegal detention, ma'am. Wan budoy, agwitness kan tapno malpasan. Kat mabalod da iti agnanayon. Madigayam ti mangikulkulong iti tao, madam. Talaga madama di. Gapula ang iti tariga kay da ang agaw iti salikwa ti sabali. Mga ramid dakit din iti saan nga umno. Nairam-ramanak pa yan. Saan ko nga mo ang madigayam, ma'am? Pakawanin da ka. No ibagam amin ti pudno iti pangukuman. Anya ka di ti sumarunong nga ramidan ta, auntie. Ipakita mo amin dagiti dokumento iti abogado. Tapno maipanaganan kan ka dagiti rumba nga para kan ka. Inton may panaganan kanyak, ituloy ko matlang ti agadal. Tapno siyak ton ti mangimaton iti negosyo. Ay huna ka anakana. Isuro ka dagiti rumbang amamuam may papan iti negosyo. Agyaman ak unay, auntie. Kamaudyanan na. Saan akon nga agamak? Tamay baludan da Auntie Carla kan Uncle Danny. Sigurado nga ipafreeze ni Eva ti kwarta iti bangko ti negosyo. Insoro lakit di dadya nga ikit na. Kasano pa ita mabalas ko dadya a Lourdes? Jak laim pagarop nga dagayam ang dadya a babae dito lugar tayo. Imbagam ko maidi nga dagayam kabsat ti inana. Tapno inruar ko ti linaon ti bangko ti negosyo. Ingkabil ko kumaiti sa baling nga account. Day tangarod. Nalaka kumamot amandaran dagiti kakadwa nga addaan karbangan na para iti withdrawals ti kwarta ti negosyo. Adda na katamagak. Ang nakabalot ka no tinangikulong iti agnagan iti Eva de la Francia. Nakabalod ko nam, Manong. Ni nga ta Eva ti dinakamat ti nakadamagam. Nalabit. Ibagadamat abak ng kano a tao ti akin apelyedo ti de la Francia. Sapay ko mga rod, da iso ti dinakamat da. Saan ka di ako nam? Ako kwa dagiti de la Francia ti pasdak a pagtrab-trabahuam? Padasak pati agdamag-damag ading ko. Kaya't ko ang makita ni Eva, bareng am-amo na tayo pa'y. Malagip na tayo pa'y nga ta. Saan tayo nga mo? Marigrigat tayo ngamin. E dinto tabak ng gaya matao. Di tayo laim pagarop. At ipinadagos tayo itinano mo abalay tayo. Kat milyonarya gayam. Tisuran ti inam kat nakalan apam managnak akayat na nga ipatawid kan katisan ni Kwana. Sa maysa, ti amok, kat saan anak kasarda tita Carla kan papa. Saan pa'y gayam a legal wife ti agsyuman kan ka, tadi damat nagkasal. Day tangarod tinasakit, attorney.
Idarom ko ti panang malmaltrato da kanya. Dakkel ti sungsungbatan ti agsyoman kan ka. Agraman ti ulitag mo. Mano atawan ang nagtrabaho akas serbidora iti restaurant. Tapno adala ang pagbiag ko. Dakkel basol ti inaramid na kan ka. Iso adakkel ti panangabak mo iti kaso. Ita, agpulo da matlaangan, attorney. Wan, awan apulos karbanganda. Tasani kwamat ti inam, kanagan pay ni mamam ti property. Nalakamat gayam amay panagan ti sanikwa kanyak. Tanagan kanumat ni mama ti property, auntie. No idi pa'y kuma, nga inaramid ko daytoy, kaanakan. Ay, jak amo akas to'y gayam ti inaramid dakan ka. Imbaglakit din. Taga po iti social media. Nasarakan yu ti account ko, auntie. Talaga sinapol ko tinagan mo, kaanakan. Kaslang amin, naparparmatak ti inam. Nakita na siguro ti panagrigrigat ko. Iso ang nagpariknakan ka, auntie. Saan tayo nga ammo no naira na laang wanuan niya? Iso nagpursigiak anang biro kiti Facebook account mo. Iso ang amati adinak binaybay anti apo, auntie. Da kayo ti inaramat na amang tulong kanyak. Ala, saan ka nga ang sentimiento? Nalpasan ti panagrigrigat mo. Kat si Kanton ti mangimanihar iti negosyo yo. Tulungan ka. Intan kadagiti negosyo yo ta ipakaammo ta asaanen ada Carla kendan iti mangimaton. Wen, auntie, amok mat dagiti pasdak nga ayan dagiti agduduma a negosyo. Kimuyugak iti daydi papasak bayan na aksidente. Amok ti daduma. Tain ko'y kuyog nakmat daydi mamam. Saan ka di nagtrabaho kapay kadagiti may sa apasdak idi, auntie? Wen siyak ti sekretarya ni mamam idi. Saan ka di hotel kan restaurant idi dayjay, auntie? Wan, iso nga una unta ti mapan ijay. Ti amukat nagan ni mamam idi dayjay. Tasyak nga min idi ti ibabaon na nga agbayad iti buwis. Nakadisente kamot ita mapan agtrabaho, anak ko. Ita man pa'y. Adda kano ngamin sumangpot ita iti pasdek nanang. Addan sa kano ka barbaro asumrek ng staff. Tsak pa'y amo na agtaninaad kami at trabahador. Mabaliwan sa kano ti management. Kasta ka day. Ay sapay la kumaata saan da ka nga ikatan. Nagrigat ti agbirok iti sabali at trabaho. Dahil tangarod ti pagdanagak nang. Kunada, ang mga numaikat ka no dagiti kaswal nga da anomalyana. Ang awan sa mo ti madi nga inaramid mo iti trabaho, manak ko. Awan mo ti amok nang. Ngam di tayo laam mo Tadya sa kano inala ti sigod amang iman manyahar kat obserbaran tapay kano. Kasta ka di. Ang mga nuad na nakabasol ka dagiti daddo mga staff. Iso ang mairaman dagiti adda iti baba. Dahil tangarod ti kunada nanang. Nakasagana akon, auntie. Mapanta ka din kadagiti ayan ti negosyo. Wan, kana. Mas daaw da makakita. Taubing gayam ti big boss. Tila ang nangital kanda, ti agpakpakita ditoy. Impyar amin daydi papa, ititalken na. Ngam, tengal ni Tita Carla kan Uncle Danny ida. Kaya't mo asawan. Itala ang agparangka kadagiti trabahador iti pasda, kanda dumapay. Wen, auntie. Naturay ngamin da Tita Carla. Tas sigudan nga empleyado da ijay. Idinto tawan kano ti amok may papaniti negosyo. Dayta ti kunana, taada plano na amangagaw iti sanikwam. Kasano no masentensyaan ta makulong di munti. Diyak lakit ti kayat ti makulong ijay. Daytoyen ti supapak ti kinaagom ta. Makulong ta jay munti. Diyak kayat ti makulong ijay munti. Nagkasangan ti kastoy.
Napigsa ngamin dagiti ebidensyada. No saan ta kuma nagbalin na naagom? Saan ta kumamot ang mapan ijem unti? Mabagtitak sa amat nga mang panunot. Nagyan tayo di munti iti unos ti panagbiag ta. Saan ka sumanao? Tanagnamay ta, iti santa ako ka. Idinto ta nagrigrigat ni Eva. Awan ka din ti karbangan ta iti sanikwana. Kukwa nga mintiinan ni Eva ti sanikwa. Empleyado laang ti kabsat ko, anang asawa kan kwa na. Ngam apay nga ron nga da nakita anagan na. Frod dagijay apapeles. Masapol adalusak ang nalaing dagiti pasilyo ti pasdek. Umay kano ita ti kabarbarong staff. Sapay ko matagtani na edak ditoy. Awan amok amasterkak no may katak. Narikat yagbirok iti trabaho. Taawan mo't hiring ita. Isupay laong ti pasdak. Awan mo't nagbaliwan na. Saan ko mapabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sa bali abana. Ha? Kasla boses ni Eva da chay. Anda ka di ditoy? Ha? Jack! Sika ka di nga agpaiso! Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nailukat meten ti pudno, ngem saan pa'y anaibus ti panubok ni Eva. Kalpasan ti panakabalod da Carla ken Dani, adda pa'y dagiti dokumento, hearing ken dagiti sanikwa a masapul a maipatungpal ken maipasubli ken kuana, no sika ni Eva, anya ti umuna at tignayem tapno maurnos manen ti biag mo. Ibinglay mo iti komento, ken agtultuloy ka nga sumubaybay iti Ilocano drama, Masakbayan Channel tapno, maamuan mo ti sumaruno apaset daytoy nga istorya. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryetay wita alawas a napauluan. Supapag ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano nga pabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sa bali abanag. Ha? Kasla boses ni Eva da chay. Anda ka di ditoy? Manong Jack, sika ka di nga agpaiso. Eva? Anda ka ditoy? Anya ti imayam ditoy? Dito'y kakadiapastak nga agtrab-trabaho, Manong Jack. Wan Eva, kumusta kan? Di da ka di pinarigat? Adan ijay presento da tita Carla. Iso nga may kami dito'y, taka sa ume dagiti empleyado, ama baliwan ti management. Mabaliwan? Asino ti mang baliw? Auntie, iso ni Jack, timbagak anak gidagusak idi inikatdak iti restaurant a nagtrabahwak. Dito'y gayam apasdak. Nagtabtrabaho ti ko naman ang tulong kan ka. Mas daawak mat, auntie. Jack amo dito'y gayam ti pasdag a pagtrab-trabahuan na. Italaan ngamin nga umayak dito'y. Maikan iti nasaya at trabaho. Uwan, auntie, no anya ti kabalan na nga ramidan, iso ti maitad kan kwa na trabaho. Ala, kasarita tanto inton malpas ta kasarita dagiti staff. Aya baksa, auntie. May mayat no mangagnamat ti saritaan tayo kadagiti staff. Adakan ka dayta kaanakan. Si Kamat ti Big Boss. Naimpag-abigat tayo amin nga empleyado dito'y apasdag. Kaya't ko nga ipakaam mo kada kayo. Asaanan ani tita Carla ti akin ko ay ti daytoy apasdag. No di kat toy no mo. Adan ijay presento ni tita Carla. Saan nyo gayam nga amo at ipudno amang tawid dito'y apasdag? Kandagiti daddo mapayan negosyo da Mr. and Mrs. de la Francia. Kati anak da ani Eva de la Francia.
Gusto ko yung. Saan na ni Madam Carla? Dayta tipod no. Sapay ko ma, tagkakadwa tayo. Kan agdi din nanggay tayo iti trabaho. Tapno na saya at ti pagbanagan ti negosyo. Da kayo gayam ti akin ko ti pagtrabtrabahwak, Madam Eva. Di nakawagan iti Madam Manong Jack. Awan nagbaliwan ti panaggagayim tayo. Kas edi adak iti balayo Manong. Kababain mo't Madam. Da kayo ti busko. Sa anak amay kari ang mga awag itinagan nyo. Saan Manong Jack? Sikapay lang ti kapatgan iti biyag ko. Ta edi awan anak. Da kayo tinakariknak iti pudpud no apan nang ipatag nga awan kondisyon na. Nga oray nanumo kami lang. Napatpatag kanyak, tinapudno apan nang ipatag. Ngam ti anyaman na kinabaknang. Sana pulos amagatang, wanong magatadan, tipudno apan nang ipatag. Day talang ti adda kanyak. Awananak apulos iti kinabaknang. Kumusta ti kunkunam anapan iti ayan ti trabaho, manakaw? Ni gayam Eva ti akin ko iti pasdag a pagtrabtrabahwak nanang. Anya, ni Eva? Apay nga rod analiday ka. Kasano pa iti panggap ko ang mga aram ken kuana. No na nga tumot gayam ti kasasad na iti biyag. Anya pa'y nga rod ita, anak ko. Alangan nga ipilit mo ti bagim, kat marigri kat tayo laeng mo. Kunada nga ikandak iti sabali at trabaho. Kasaudak pa'y kano. Kunada, kunam samot. Asino ti kadwa na anang iba ka? Ikit na kano day jenang. Iso kano tinang tulong ken kuana anak karwari tinang ipupukan dakin kuana. Anya, impupok da ni Eva? Uwan kano nanang. Babaan ti tulong ti ikit na. Natiliw dagiti nang ipupok ken kuana. Imbag ta idi ingkulong dakat na ilamang na ti cellphone na. Iso adida na ala. Inton bigaten ti maudi apa nagsasango tayo iti korte. Masentensyaan dangatan, attorney? Masiguradok tayo na. Dakkel ti ebidensya kanya inaramid na iti negosyo. Fraud ti impakita na apapeles. Sapay ko ma, attorney. Pati ti pan naka-transfer itinagan mo dagiti property. Malpas tumutan. Awan ton ti makibibiyang iti negosyo. Dagitin tulaangan matalak amang imanihar ti pangitalkam. When attorney, adamat kit din ni Auntie Lourdes amang tulong kanyak, amang isimpa iti amin. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Tapno ammom to aminen apasikot-sikot iti negosyo. Agnanayon ta ka din na mabalod. Diyak kaya ti maipan iti koreksyonal. Awanan ti maaramidan ta. Talaga mabalod tan. Agbalin ta abalod nga agnanayon. Gapoy ti kinaagom. Awanan ti negosyo nga imatunan ta. Agpaiso ti kuna na Eva. Anadano nanti panagpuluta. Uray kasano ti panagbabawi ta ita. Saanan may babawi ti sentensya ta mabalod. Dayto yan tinaganap ta. Kanayon ang maudi ti babawi. Anyan to nga tatibiyagtan iti pagbaludan. Agyaman akunay kan kanti. Nang runa kan ni Apo Diyos. Nagbaligi tayo. Wan ka anakan. Iti kanuman, saan nga agbalig iti kinadakas? Mamatiak iti dayta, auntie. Medyo nabayag matbasit ang nagtuo kak. Gapo iti tulong mo. Nabawik matlaang ti para kanyak. Rumbang laang asika ti agnumara. Saan kat adagiti na isabsab itlaang at tao. Ita, natalinayan ti kapanunutak. Sana kung agumaw gawawa iti kaasi ti mga asi kanyak. Katanya itan ti planom ka anakan.
Mabalin ka di, amapanta ija balay dagiti nang tulong kanya, anti. Sa dino ka di dayjay. Itiigid ti syudad, anti. Ija bantay. Ikan ka iti pangrugyam. Tapno saan ka nga agrigat no pumanaw ka dito'y balay ko, Manong Budoy. Papanawon nak dito balayaw, ma'am. Pasensya ka na. Ngam ada ngamin ayabak akadwak dito'y. Dagiti nang tulong kanyak, idi siyak ti agrigrigat. Kasta ka day, ma'am. Ulit-tagtagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangtungpal ko kada Ma'am Carla. Napakawan kan. Iso adi ka inraman nga impabalon. Urekas kasano. Imbagam ti pudno a napasamak. Tas ikakat nga rod ti witness. Agyaman at tadinak impabalon, ma'am. Agyaman akmat. Tanagmayat ka nagbali na witness. Oh, umanay mat siguron apang rugyam day taagatan. Mabalin mo ti mangrugi iti basit a negosyo. No apay nagtungtong palak iday kada Ma'am Carla. Imbaglakid din tanasingpat ni Ma'am Eva. Inikanak pa iti pangrugyak nga agnegosyaw. Ay, agawid aklangan ni di lugar may katagbalbali wakaon. Aglako aklangan iti kumporme iti purok may. Unay mo't gaya man dito aselda. Mano kami nga da iti may sa kwarto. Agid dati dadto may ti semento. Awan kutson. Kasanunod ag sakit. Di pa'y katagiin naris kami. Inakaagtugaw iti suli. Sang kakita dakdag iti pada kabalot. Imbag no di dakdang nandag to'y. Di ka man tamasayro. Nagkasangan ti kastoy. Dahito yan ti kungkunada so papak ti kinaagom. Ang babawi akon. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasama. Nagpadamot ti day of you. Saan kayo asimrek ita nga aldaw? At ngamin aramidag iti garden ko, nanang. Aglabak matita, nanang. Tapno saan ada kayo mananti aglaba? Nay, adan samot tao. Ingka man kita Julie, anak ko. Sige, nanang. Asino ka? Ha? Ma'am Eva? Apay amam ko nam kanyak. Siyang pay laeng ni Eva ang nagkamang dito'y balayo. Saan mi nga impagarop? A milyonarya kagayam. Umunag kayo Anusan nyo takas ti talaga ti balay mi. Talaga nga umunag kami ka ni Auntie Lourdes. Da kayo gayam ti ikit ni Eva, ma'am. Di na ko maawagan iti ma'am, kapsat, Lourdes Latan. Kaya't ko tiagyaman ka na kayo, ta pinasangbayo ti kanakak, idi awan pakidagusan na. Nakakaasimot ngamin iti. Saan mi nga impagarop? A milyonaryo gayam ti pinasangbay me. Kapsat, kaya't da kayo nga awisan iji balay ni Eva. Awan kadwanan to ijay, no agsubliak iji abroad. Kasano nga ito'y balay me, kapsat? Mabalin nyo lahat ti umay pumasyar dito, iti anyaman nga oras. Agtrabaho mat ni Julie iti hotel, wano restaurant ako ka ni Eva. Inga mi iti sweldo na. Kat ni Jack, agtrabaho ka di pa'y. Iso ti mangkita kadag iti amin a para dalos iti pasdag, kan iti agdudo mga opisina. Agdudo mga opisina? Ay, saan ka di amay-may sa ti opisina yaw? Ato nga opisina ti agab-abang, iti daddo mapay apasdag, kapsat. Ipadalos mi dagiti komidor kan ruar, tapno kanayon anadalos. Iawis ko ti panagyan ija balay ko. Tapno saan kayon amarigatan amag na nga inaldaw nga agtrabaho.
Uray agbati ako na dito'y balay basang. Sana mabalin agbati kayo agmaymay sa nana. Masapul nga umay kayo mata. Anya nga iti aramidak ijay basang. Tapno saan kayo amaikan? Agbantay kayo mat ija balay ko. Swelduan kayo mat nana. No kayat yo, tumulong kayo nga agdalos, ta swelduan kayo. Ay ikuan. Panunutak pa'y basang. Saan kayon nga agpanunot nana? Umay kayon, tapno agkakadwa tayo manen. Agyan kami ki den ijay balayaw. Da kayo timbilang ko a pamilyak, tawan kat nga rod pamilyak. Pangaasiyo, ta umay kayon ija balay ko, nana. Pangaasin, tas ika kumati mga lukoy kaninana. Umay kayo kumaidya balay ko. Natalgadak, no ada kayo akadwak. Diyak kayat tiyag may sama anong Jack. May kari kami kadi nga umadak iti pagtangan ti milyonaryo. Si kamat manong. Saan ko maaga po iti pirak? Tapno mayadayo tayo iti tunggal maysa. Nababa kami ngamin na makipulapol kada kayo ababak nang. Apay akas na ti sa umanong. Saan ka di anaragsak tayo idinagyanak ija balayo? Isubli tayo kumaday di apasamak manong. Di nak kumapaayan. Ay na, kasla palasyo to'y balay da Eva. Kasla jak pa yan ammo ti pagruwarak. No mapanak iti daddong maapaset na, nanang. Uray siyak nga rod anak ko. Basit laeng tiintulong tayo kenkwana. Ngamaminribo nga ad-ado ti supapak na. Pagsayaatan ti tumulong, nanang. Ay, no saan tayo at tinulungan idi? Ay, awan kumaday to'y agasat tayo ita. Nasingput at talaga ni Eva. Di na tayo linipat, idinabawi na ti kinabaknang na. Imbes sa mangala iti ado akatulong na, kinaykayat na ada tayo ti kaduhana di ti balay na. Inikan na tayo pa iti trabaho. Katso papakan tayo matday ta kinasayaat na. Babaan iti panagserbi tayo asipupud na. Uwan, nanang. Apay ka di atikan matagtagari manong. Adda ka di ginuram. Saan ka matakas tayo di? Pampanunutak lang ti kinadaksang gasat ko. Apay kumaadak sang gasat ka ako nam. Arda kayat ko agaw atan. Ngam ore kasanok asukdalan. Jak pulos masukdal. Amin na kayat agunudan. Kasapulan titurad amang iwayat iti anyaman awagas. Ngam no napakuyugan iti kinatakrot. Kasano kuma magunod mo? Kinatakrot ka diti saan apan ang ipagay ti ayat. Siyempre. Kasano ama-amuam nga damat panagayat kan ka ti babae no di mo matibaga. Sapay ko mga rod. Tas saan ko apakabasulan na ibagak. Ngay di palang. Kat inayat kan. Nabayagan nga inururay ko dayta nga ibagam. Ngam, apay nga italangmat nga ibagam. Agpay so. Di na ka di kaguray ti imbagak. Sana pulos. Adamat karbangan ta amangayat iti tunggal maysa. Saan ka di, Jack? Oh, I love you so much, Eva. I love you too, Jack. Nawayatan, tanakabalo ng dagiti na agom at tao. Awan tuban iti ayan ayat ta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagaramid ti kinapudno iti dalan anang isubli ken Eva iti nawara ken kuana ken nang ipakita asaan a mapagtali na edan ti kinaagum no umayen ti hustisya. Iti panagbalin ni Carla a managsagrap iti bukod na akinadakes ken iti panagtakder ni Eva iti pudno na iparangarang ati ayat kinamanang nga asi ken kinatarnaw ti puso isulat ta ti agbaligi iti kamaudyanan.
No ada-adal ana ibatbati daytoy nga istorya iti pusom, ibingay mo kada kami iti comment. Ket no kayat mo pay asumurot kadagiti da dumapay ana uneg na pudno, ken makapukaw puso nga istorya agtalinaed ka a nakasubscribe iti Ilocano Drama Masakbayan Channel.